Horas, syalom ma di hita saluhutna. Hata ni Debata di bagasan sadari on, i ma na tarsurat di Heber bindu 4 ayat 16. Laos songon on ma didok disi. Antong, marhiras ni roha ma hita mandapothon habangsa parasian, asa tajalo talup ni roha, jala asa dapot asi ni roha hita bahen pangurupion di tingki halehetanna. I do ianggo sahatna. Hiras ni roha manang keberanian sada kunci mangeahi kesuksesan. Hiras ni roha mansai ringkot diparnampunahon ganup jolma, asa unang dirajai roha ganggu nang biar lumobi mandapothon habangsa parasianna. Hea do tubu di rohanta ganggu ni roha manopot habangsa parasianna? Ra, hea do i masa. Ala tatanda hadirionta na gok dosa, na so tau ro mandapothon ibana. Taingot ma jo na masa di si Josua. Uju lima raja ni Amori mamorangi nasida, uju di Gibeon bangso Israel. Dipaboa parangan ni Amori i naung tangkas mananda area pertempuran. Jala molo diida sian jumlah ni paranganna, gumodang do parangan ni halak Amori i sian parangan ni Israel. Alai ndang gabe mabiar si Josua. Marhiras ni roha do ibana manguluhon paranganna asa maju mamorangi halak Amori. Porsea do ibana na didongani Debata do nasida, songon naung dibagabagahon hian tu nasida. Patundukkon ni Debata do musu i tu nasida. Dipamasa Debata do na so marsiantusan di halak Amori. Jala diparo Ibana udan batu, laho manaluhon parangan ni halak Amori i. Huria ni Tuhanta, songon hiras ni roha ni si Josua, naeng ma songon i hiras ni rohanta mandapothon habangsa parasianna. Lumobi ala naung dilehon Ibana Anakna na sasada i, gabe sintua ni malim na bolon, parhiteanta tu Debata. I ma songon na tarsurat di Heber 7 ayat 25. Pos ma rohanta. Nunga dipillit Debata gabe siparmonang hita di portibi on. Asal ma marpos ni roha hita tu Ibana. Tung ro pe hamaolon, ingkon rajumanta ma i dalan ni Debata, naeng patuduhon holongna dohot patandahon pambahenanna di bagasan ngolunta. Amen. Pujipujian dohot hamauliateon hupasahat tu Ho, ale Tuhan, mula ni ngolunami. Ala huhilala tongtong dilehon Ho hosa ni ngolunami, di na peak pamatangkon di podomanku na borngin. Hupasahat ma ngolu nang tondingku tu tanganmu na badia i. Tongon di buhabuha ijuk on, di na laho binsar mata ni ari. Molo ro parungkilon, gomgomi ma tondingku, asa pos rohangku naung di tanganmu do ngolungku. Molo ro biar ni roha, diampuanmu ma ahu didengdidengonmu, asa tung menak pingkiranku, asa tung boi ahu mangula ulaonku, dao angka muruk ni roha na manggohi pingkiranku. Ala ni i, hehe ma ahu nuaeng, asa huula saluhut ulaonku, i ma angka parsuruan naung pinasahatmu di bagasan Anakmu Jesus Kristus Tuhanku. Amen.